Idemo, dramska sekcija i stari čupovi. Hvala li se zbava? Uvijek hvaljen bio, djede. Kako si mi je sumorla? Ma ja koje sam materi, potec tam, potec vam i et. Umorla sam se, ja šta sam? A ti si uspjela si. Ma ja šta sam, jes ti se umorio? A ja koje sam majke? I ti se umorio. Ja što sam buna, pa cijeli dan radim. Pa kad se već umorio, ću mogla popiti jednu kavu, vrijeme i čindin. Ha, šta kažeš? Ma pitam to ćemo pop kao gluvi stvore, džaba imaš te ušurne kolopare kad si gluv ko top. A kao? Pit ćemo baba kao, samo mi našpi jednu flašicu rakije, pa onda da se odmorim, da se okripim, pa onda da počnemo kao. Rakije, samo rakije mi naspi, samo ti raspal po toj rakiješni. A dobro znaš šta ti doktor rekao, da ni kapi ne smiješ okusit. Kako buna ni kapi, on hoće meni da zabrani, jesna on radi. On bi meni da zabrani, on pijan svaki dan, baš di iz njega koji izbure tam. Ne da znaš li ti šta je s našeg mačka, od juče ga nisam vidjela. Znam, Bona, znaš ti? Pa ne znam, šta je bilo? Kako ne znaš? Pa ne znam, ne kaži već jednom, šta je bilo? E pa, baba, ti s njega juče ispekla umjesto kruha. Budi bog s nama, šta sam bubo? Ti si juče zatvorila liru, ako misle si da je kruha ono bio mačak. Ajde ti kruh Bono u špajeđu iskipio sam, ma nisam ugazio u njegovoj kruci. Budi bog s nama, šta sam uradila? Ma čula sam ja njega kako on jada mjauč, ali ja mislila sam da sam ga očepila. E nisi ga vore očepila, ti s njega ispekla. A kruha sada ne imao jetrati, tako ti je to. Nego, baba, pusti mačka. Ja se nikako ne osjećam dobro. Me nešto boli. Šta ti je, šta te muči? Išti je nešto, iznutra me nešto izjeda, baba moja. Šta je bilo? Ej, boga ti otić buna do paroka. Šta? Kod paroka je, da znaš vala da... Ma da znaš vala da neć. I zadnji put je rekao da ne dolazim dok ne dođu vile očma. E, meni su gotovo vile došle očma mojim. Pusti ti baba se za to, da onda kad ti nećeš samo da ideš do paroka i on neće da dođe, da onda da se ja i ti jednom drugom ispovidimo. Kako da se ispovidimo? Pa lijepo buna. Daj ti čupove da pogledamo pa da vidimo kakva je ispovija. Čupove? U kakvim čupoma ti pričaš? Evo baba ovima ovdje, ispred nas. Pokaži ti svoje, ja ću svoje pa da vidimo. To su oni naši čupovi iz mladije dana. A o tim čupovima pričaš? Ovo je baba, kad smo bili mladi, pomeđaš po jedno drugom da ćemo... Ako koliko ga privari jednu šaku pijeska u bastu, čup, pa da vidimo sada kako je to. Dobro, djede, evo pogledaj moj čup, u mene je samo dno potpođeno. Pogledaj. No, ovom s nama. U nje je stvarno samo potpođeno. Aj, pokaži ti svoj čup. Evo, baba, ko što vidiš, u mene skoro pa pun. Stvarno, ja ništa nisam valio. Gome, dede, ti si dobro potrudio. Jesam, baba, trudio sam se koliko sam mogao. Ajde, sad moram se trudio, te zamoli da me oprostiš. Češ moći ti to nekako oprostiti? Aj, dobro, oprostit ću ti. Hoćeš, baba, oprostiti? Ma, hoću, ajde, moj više biti užan, sve ti je oprošteno. Nego, dede, znaš šta i ja imam neki problem. Nisi moja baba najbolja. Ma, ja nemam bolje, babi. Ma, jes, djede, ali ja imam jedan problem. Kaki problem? Pa ovaj moj čup što je potpođen, djede, ja sam se snašla i ja sam ga dva put praznila. Pa posti čači nađu šta se to razla. Praznila si čup dva puta. A jesi snalažljiva? Pa jes, djede, ja sam se snašla. Pa ti se stvarno snašla. Svaka ti čast, znači moj je čup mali za tvoj. Jes, jes. E, bože, bože, kad se ti snašla, onda moram i ja. Znaš da se snaći ja. Ajde zato sada, da ne smo na moje mislovo da došlo sam djeca donio iz Austrije. I oni tipe da isto. Djeće da se spremi i da iđe na prelo, a ti pogazni da očisti šupu. Ti uski plamu, a ja šupu da čistim, je da znaš vala da neć. Kako nećeš? Malo prije nećeš po baroga, sad nećeš da očisti šupu, mora neko. Ne mogu i neć, znaš da sam stara, bolesna i ruke me boli. A i ono, brate dragi, plastično bure tamo u buđaku, pa šta je u njemu, teško kost mrtvo. Koje je bure? Ma ono, plavo bure. Ono, plavo, a ne znaš baba šta je u buđaku? Ne znam. Nisi nikad zauidla u njega da vidiš šta je? Ma nisam, brate, ne interesuje me. A nije te želja povuku? Ma nikad. Ej, baba, pa ti si nešto propustila u životu. Šta sam propustila? Pa to što je u buretu, ti kaži. Pa kaži. Sigurno da ti kažem? Pa sigurno. Nije će se ljutit? Ma nećaj, rec. E baba, to ti je ono isto poštinje koji u tvojim čupama što se prazna, pijesak ona. Eto baba, ja sad odo,
Bogom ostaj da ja ne pokasnim na sjelo. E pa ništa gore nema, neka star čovjek poludi. E, baba, i ti si mi ostavila. Hvala.